bakhumbule umlahlekisi. Bathi umlahlekisi. Ngoba kaloku abayazi uba uthunyiwe. Ukhona ukuthi umntu athi uyagqibezela. Kanti yena uThixo uthi ayizukwenzeka. Balivalile incwadi. Baqinisekisile uba balifaka ilitye elikhulu encwadini. Kodwa waphuma. Hallelujah. Kukhona ukuthi uzibone uwedwa. Ungcatshwe uhlale uwedwa. Kodwa uThixo abehleli enawe. Mos apha uqale wangcatshwa. Umntu ebesondelelene naye. uJudas Iscariot bamthengisa uba makabulawe ngenxa uba wayefuna inzuzo. Ngelo xesha wayehamba naye. Uyakwazi uhambela ashiye esithubeni. Kodwa xa ubiza uThixo uzawuhlala ehamba nawe. Uzawuvulekile. uJudas Iscariot wabhatala uba makanikise ngayo. Wamangala. Kanti umangela uba emthengisa. Kodwa mkhona lambalwa. Wabizwa ngokomlahlekisi ngenxa yemisebenzi yakhe. Uyakwazi ukuthi ekuhlaleni wenze into. Uyibona wena uba uthunyiwe le nto awuzenzeli ngokwakho. Kodwa abantu bathi uyasilahlekisa. Ngenxa uba bengafuni uva lento ephuma kuyo. Mbize uThixo. Mbize uyehova. Uyawuhlala ehleli efanele. Wahlala musa. Ebethelelwa uYesu. Wabethelelwa wawatshwa amazwi asixhenxe futhi zangalahla ithemba. Wayebambelele ekuthini uThixo uba ukhona. Wahlala naye efakiwe kwelo ncwadi. Akasuka phambi kwakhe. Zadlula iintsuku zantathu. Wavuka. Badana abantu. Kuye kube khona ukuthi ke xa ngaba uThixo esethi uwe uyithethe ebantwini njengayo uba watsho uba emveni kweentsuku ezintathu ndiya kuvuka. Bangakukholelwa abantu bacinge phama mhlawumbi khona lo mntu uza kuncedisa. Kanti akekho uThixo uyehova. Wambiza uYesu uThixo. Esaqala uhamba nanaba babingeleli bakhulu ababeyombethelela. Wam-invayitha ebomini bakhe. Wam-invayitha entliziyweni yakhe. Wanikezela kuye ngethemba. Wabambelela ethembeni lokuba ukhona uThixo uyise wakhe uza kumhlangulela kuyo yonke into eyenzayo. And guess what? Wavuka emveni kweentsuku ezintathu. Uyakwazi ukuthi abantu bathi akasoze simwisile, akasoze aphinda aphakame. Kodwa izinto ezi wena uzibekele nguThixo ukuba uzawuvuka emveni kwazo uzawuvuka. Badana abantu njengoba badana abantu apha eBhayibhileni badana xa besiva ukuba uvukile zimfonele. Abafundi bakhe babengesanalithemba. Kodwa babuye bacinga. Sikangukwamo singukhumbule. Aba babini babehamba besiya eMaus. Bathi xa behamba bevile ukuba akasekho engcwabeni lakhe. Babengayikholelwa le nto. Ngoba kaloku andiyazi ngathi mhlawumbi babengazibekanga ngokugqibelele ithemba labo kuThixo. Babengathembi ncam le nto bayixelelwe nguYesu uqobo ukuba ndiyavuka. Badibana naye bengaboni uba futhi wabona uba basagcwele imfundo. Wababuza ukuba kanti ntoni le niyithethayo? Mbize uThixo ebomini bakho. Uya kukukhupha endlwaneni. Bambona njengomphambukeli eYerusalem. Yena ungayaziyo uba kwenzeka ntoni kuqhubeka ntoni. Kuba yena akazange na ukuba uKristu uvukile. Akekho engcwabeni lakhe. Bambiza. Hlala nawe. Isandleni ilanga liyatshona. Wangena wahlala nawe. Yavuleka amehlo wabo ngose bambone eqhekeza isonka ukuba noma nguye. Bambiza.
andiyazi ndizawuthi babethembe ntoni kulo mntu babehamba naye bengaqinisekanga uba nguYesu, kodwa bambiza bambiza, which is yile nto xa wena ungumntu omtsha mbize uThixo ebomini bakho, mbize uYesu ebomini bakho. Yithi hlala nam mayelana imini isangena uzawuhlala nawe uThixo. Zinikele ngokwentliziyo yakho yonke, uza kufumana usizo kuThixo. Amnandi amazwi yakho kakhulu futhi. Ndibulela nokuthi xa ndinike ithuba loba mandizilolonge apha. Ndibulela ukuzibonakalisa nam nditsho ndizibone uba ziyadingeka uba mandizinikele. Ukuthi uzinikele kangaka uzinikele apha. Mos ndiye ndikhumbule nalaa ndoda yasetilongweni. Ambizi avuleka amasango. Wafuna ukuzilimaza unogada wayebagadile ngokuba kaloku wayengabathembanga mhlawumbi izizathu. Ahlala amadoda emlilweni. Phindaphinda okwasixhenxe. Mhlawumbi mna ndandizawuthi ndingena ndibe sendisitsha ngalaa mzuzu. Kodwa bahlala. But endaweni yoba bahlale bebathathu kwabonakala owesibini ngoba bambiza njengoba uYesu amazwi embizile uThixo ebomini bakhe. Ndiyabulela ngamazwi.